Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel ya of course namuntlha hi ta hi kha la hi hosi ngoma Mister Post loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka of course na Benny Mayengani also va ka Rabava yeah and then from there hi ta hakeriwa of course hi muholo wa hlavu and then amakumu kahle kahle hi ta hi tlhela update of course hi timhaka ta online vhele vhele yo so hi ti 6 ta October no hlamala mina no hlamala hi video yi nga fika yi postiwa hi Archie so before hi tlanga ku na point yin'wana Benny President yi nga yi vula ka n'wa of course So before hi tlanga that point mhani ni twa kahle kahle ku va beef njhe yo huhwa kahle kahle but swi tikomba na ku mhaka leyi i mhaka ya ntiyiso a hi tlangeni hi twa that section of course. Na siku hi nga ta vona va swi chaya lexa wena muti wa kona hi ta va hi swi tiva ku no vhele va huhuta. Okay. Se mina ka mti kusuka kwale ka ti-taxi ta ka Raphapa ka mti ti chaya Benny Mayengani loko ma hindza laya self raising flower yo kukumuka. As we've heard, so Dexter Rubber, of course, in the Kangove Street, I vulavureni already even ka previous video. Video leyi yi confirma swona a hi pfuni ni vona ku ndleka hini la. As you can see, hayi hi le ku voneni ka taxi kwalano. So at first I was skeptical loko oh a ku proveki nchumu ku ya ka Rabava i na ndzimi. However loko se hi ya mahlweni as you can see hi fika hi swi vona kwalano ku tsariwe ku Rabava xivono one as you can see kwalano ni ku mina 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 ni ku kasi mhaka leyi ya serious ku teka Rabava ti ka ti ri busy of course kha ti tlanga tinsimu ta Benny Mayengani mina ni vheta ni ku wow. As you can see kwalano so okay I was surprised hi mhaka leyiwa as you can see kwalano tanihi mi swi vonaka so laniwa taxi la a yime kona after loko ni langutise this video swi tikomba ku ri garage leyi nga kusuhani na le Kremetart ne ya ku tikomba ku ri that garage ya so ndhawu leyi of course that taxi a yi ri kona hi laha unfortunately garage ya ku a yi na vito mhani voni yi na vito laha but garage ya kona of course hi leyi la yi le tlhelo laha a kusuhani na le Kremetart this one a ni vona ku ri yona leyi a ni voni ku ri yin'wana after loko ni langutisini that video yeah so it's swi tikomba ku ri this garage yona mhaka leyiwa a ni believe ku yona n'we mi tiva ku vito ra yona mi ta hi byela is this garage here leyi le kusuhani na le Kremetart as you can see Kremetart yi va yi ri ka right here yi va yi ri la so that garage hi leyiwala so I was surprised guys me kahle ku vulavula ntiyiso mhani twi loko ko va joke mhani swi teka as a joke ku vulavula ntiyiso loko Benny President yi ku a taxi ta ka Rabava kha ti ba tinsimu leti ta Benny Mayengani kha ti hindza la kha ti rhasela hosi ngopfu hi ku vhele vhele tihindi kwala a va a kha a tirhela kona hosi ngopfu vhele vhele so mina no a no kumbexana ko va a joke mara swi komba ku ri mhaka leyi yi ri serious vhele vhele loko mi swi vona ti le ku beni na kwala ka taxi yaliya ni ku mina mina hayi a redzi ya and then of course hi khe hi hindza hi ya ka Hlavusikiza ha yona album yi na ti-mixed thoughts van'wani va ri ya ba van'wana a va ri a yi bi so hayi muholo wa yena Hlavusikiza se i wu kumile so a hi pfuleni this video of course. Ahee ya laha ka mali liya ni nga nyikiwa yona ku ku sale that coin se tlhava mi swi vona ku tirheni la ka album Chauke ni khense ngopfu la ka mali liya va nga nyika vana va yimba ma 9000 na xikipa lexi xa Chiefs swa ku xa durha xi endla va 1000 something mara n'wina tela ku la ka mali leyi tanihileswi nga chava ngopfu la ka album ta nyiketa R1.50 yo mi khensa hi yona Chauke swa kala Chauke vanhu lava mi va rhikhodela ku va mi nyika studio time ntsena mara munhu a nge tata ku nyika na R1 ta mina mara me ni zamile 150 Chauke mi ta xava malekere no na khensa leyi n'wanyani hayi na dya na vana va mina so Mana chai. Mina mina hayi guys ha relax relax a wo hundza hi joka njhe a wo hundza hi joka njhe ah, it's nothing serious, it's nothing serious ne. Even then of course hi tlhela of course ka the trending ta Benny Mayengani the president yeah ka siku namuntlha of course as you can see ra ti 7 ta October nkarhi i 7:24 so hi ta hi kha hi cheka ti-updates hi update kwala na kwala yeah. hi ku music of course. Ya hi sungula hi risimu ra hopefully ra ha ri kona kwala ra Mahlasela, as you can see kwalaho. So this track, of course, sweswi yi le ku dropeni, yi ta yi ri ka number, sweswi yi le ka number, sweswi yi le ka number, oh, yi le ka number 11. Ya ri ka number 11. This track, guys, yi break a record ya Mthondolova, this track, because yi kote ku va yi reacha 100,000 views in 2 days and 17 hours. Ho ni zama ku teka ku cheka that screenshot. As you can see, a ya ku fikisa 101,000 views kwalano on YouTube. So video leri ni screen recorder leyiwa a ku ri ti 6 ta October, as you can see, hi 5 ma swona, hi 5. So album leyi yi hume hi ti 4 ta October officially, koko yi va yi uploadiwe khale, guys. Loko mo languta date yana ya YouTube straight laha, yi ta fika yi hi komba ti 3, mara loko yi publishiwa, of course, a ku ri ti 4 ta October. And those few hours, of course, a ku ri 17 hours. So loko hi 2 days and 17 hours, as you can see kwalano, ro kwalaho ka 16 ya 17 16 kwalano, yi kote ku, of course, yi reach 100,000 views. So yi break a record, yi break a record a xi hundza sweswo, as you can see kwalano. A ku ri ti-6, ni tlhela ni kombisa na le henhla le, just to make sure sweswo, as you can see. So of course a ha ri ka ti-6, leswi vulaka a ka ha ri ka day 2, hi ku ti-7 a ti nge za ti fika, ma vona mhaka leyi. So hi ta vula tano, of course, congratulations to Ben and President and all those who stream the songs. Hey, ku tirhiweni swinene. And by the way, guys, Magic na ku swi tirhi album leyi kahle kahle a yi predictable vula ntiyiso, because as you can see, vona Magic se yi le ka ma number ma yi le ka number 13 already. Like, it's crazy, guys, it's crazy. You cannot predict this album. As you can see, yi le ka number 13 Magic. Guys, ti-record leti nga ti breaka ya chavisa this year. Consider ku ni le ka, guys, swi ri different compared to last year. This year ni vona swi ya swi ri different ku ti-views leti loko mo kha mi cheka, mi ta swi vona ku yi this year ti-views leti tele ngopfu, yi streaming too much. As you can see, yi le ka number 13 kwalano, Magic. Okay, so Magic yi le ku tlakukeni swinene. Ha leyi yin'wana na ku yi ta ya ha ri ka the last position loko hi update la, yi ta ya ha ri ka number 27. Let's check. Ku fane file 1 2 3 4, a ya ha ri ka number 27. Oh, it's 27. Oh, on ku 26. Hey, a no hlamala, but as you can see, le ka number 27 kwalano. Oh, yi le ku beni, yi le ku beni, guys, yi le ku beni, swi kahle swinene. Oh, vhete hi cheka na letin'wana, like in overall, streams leti ta chavisa this year. Mina I'm surprised, I'm surprised, I'm surprised. I'm surprised. Yeah, so as you can see, of course, Mahlasela yona number 1 with 114,000 views. Yi follow hi Magic at 92. Magic xi le ku lweni. Vona Malwela va yi be njhani. Malwela hi yona yi fike va yirisiwa na Magic, but a yi le ku lweni ngopfu. Because leyi landzaka i ku Fun Feel, ku Fun Feel yi ba Malwela. I'm shocked. Still I'm still shocked, guys. A ni nga swi expectangi ku Malwela mina yi nga bohi ku Fun Feel. A ni twi na ku Malwela yi ta ba Magic, mara hi swo sweswo. Leswi nga tshamisa swilo swi le kwalano. Na leti ti le ku phusheni mina mina eka Gaza, I'm not surprised. Ti-views ta yona, yeah, I'm not surprised. No surprise ngopfu mahanyelo, ku mahanyelo yi be menemene. Yeah. Mara ya ba yona. Ndzi ma vona mahanyelo. A ni tsakisa ngopfu hi backing liya Dr. Joe Shirimani laha. Ey, like yi strong, yi ni vuyisa ngopfu ka ti-track ta ti ba band, because loko mo fika mi yingisela laha mi twa na yo fika yi ba, yi va yi kha yi back up Ben Mayengani at the background. So hi leswi yi nga swi endla ni ka track leya mahanyelo, so yi va yi ri kahle. It's a good combination. A Joni 30,000, a Joni, guys, yi le ku phusheni. Mina I'm surprised. Mina ni nga voni ku yi ta ze yi endla nchumu track liya, yi le ku phusheni. As you can see, yi ba mali ya xava na Gina Baby, still ya ha ri ku tibeni letiya, yi le ku phusheni swinene, as you can see kwalano. Oh, loko ku ri amukeli subscribe, a ni ta kombela mi subscribe. Mintlangu ri swo jima a hi tshikeleli vanhu lava nga na mali, ni nge tsakisi hi ku jima ni ku hey, I want to have long life, ni nga ri na mali. I lava ku hanyela yini? I hanyela ku hlupheka? Either swa swo jima ni tshikini, ni ku hayi, fuck off. Ni jimela yini ku I wanna extend my life span? Life span ya yi ku ta va ku dyiwa yini? Economy kha mi yi vona. Tshikelani lava nga na mali swo jima. Mina ni humile thyakeni, a ni humile thyakeni, tshikeni.